Kalaning punika galake mejalan ngantos sampun nepek ring galah daud dasul sadat para Kadiasa punika kawentenan jagati mewesane raris banyak ide dalam waktu lengkong rawuh tangkil kepurian ida dalam raris mungkin raris kawentenan itu dalam waktu lengkong medal itu saking jeruk Sang Prabu nemangki melinggih iriku ring balai Singhasani ken apa Kejeng ngawiwitin itu Sang Prabu mawacan tukaman dadi gegesonan imah-imah karelaseur kerasa yang menggelak sepenangkil paman naik ke bumi dadi sangar pesan peliak pamani sepenangkil paman mai kepuri mirip apa ane ada ke paman nah ini matur paman tapi ngelak sampun punika anduk pawacanan ide Sang Prabu saking mawon sang menangkil nenten yen padalah atur iya pun mundur
ipun jepragat nengil muncul ipun sinambi ipun mengelih ragat yama yang tekrinar kamayang dados waluyo sekadi anak cerek kopak bandre ramanya nih pragat ipun muntul ngurik-ngurik kana iya Ariantuk je bengong melok-lokan saya waktu waluyo kali toko gelolokin sang menangkil nemangkin rari sido sang Prabu tedun saking balik singgosan ini mangan makin malih ide sang Prabu dalam waktu rengo mawacana majang ringsang menangkil nah kini nyen malu to paman do nyen paman merasa takut tapi ngelak mai dini negak paman di samping gelak satu ayah aturan tapi ngelak apu mirip bado pikobet nyen to paman sampun kadi punike daging panganikan iku sang Prabu ni mangkin ngapade sang menangkil ngaturang sembah bakti daging mapidaweg ampurayang pisan saya waktu kawan tenan padewekan titiang yatu sekadi banget pengelungsur titiang rengangan buk padak ratu gumanti persidera anggan palembuk ratu ngaksamayang ngampurayang pada wekan titiangi iwa masolo pidawanan kadiasa punike dikiamat duren bupadane ratu
ari antuk duk sanerin ageng kadirasui wang tijangnya ratu dia mangkin mangunia ingin aratu sang Prabu gumanti presiden harus mangkin tilas parindikannya nih bangyan titiak nguninganyan parindikannya ratu mawet ido sang Rahmano sani atur ningayang titiang separinikan jagat iratu kalimangkin ketiba nantuk gering gerubuk punika wanta maku wiwitani boyo sios wanta mawiwit saking angan itu sang Rahman keling saking iwan atur titiang sayu wakti kelintang sugal kelintang titiang nyaca dana kelingsir punika pemekas angan itu sang Rahman keling lajot tiang nun kasih semalih kadirasuk kelajo antuk titiang matur ing anak kelingsir nyacat nungkasin mekadi daging pengenikan itu nih bawa sido sang Rahmano saluiring sanit kebawasan seluiring sanit kenikayang oleh hidup sang Rahman keling dua napi tehawannya ini titiang nenten medus daging pengenikan idoni riantuk angan idoni kalintang kecil kecil nistu damu ya kata ngantuk titiang ratu mawinan tanajo napi malih doyen cingak bantikian siwas nyektek kadirasuk anak lingsir puniku itu Rahman keling naniku awan tiang jenderal jamuku kawan jalan daging pernikahan iduni nolia rare tiang nyajat angan idol antuk kadi punika kawen tengah hidup Rahmanu niko saling awanan titiang nyacadin dari angan iduni